Наци драматургийӗ юлашки ҫулсенче ҫав тери йывӑр лару-тӑрура. Ҫамрӑк драматургсем ҫукпа пӗрех, пьесӑсенче ҫӗнӗ шухӑш сисӗнмест. Ҫакна шута илсе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ ача-пӑча наци драматургийӗн лаборатори форумне ирттерме йышӑннӑ. Раҫҫей культура министерстви ӑна грантпа тивӗҫтернӗ. Форума тӗрлӗ регионти драматургсем пуҫтарӑнчӗҫ. Артистсем пьесӑна рольсем ҫине пайласа вуласа параҫҫӗ. Хальлӗхе нимӗнле хускану та, костюмсем те ҫук. Ку режиссер ӗҫӗ. Лабораторин тӗп тӗллевӗ вара – драматург ӗҫне хак парасси. Мускавран, Санкт-Петербургран килнӗ паллӑ театроведсем, экспертсемпе критиксем хайлава пур енлӗн хак параҫҫӗ. Таса чӑваш драматургийӗ. Паян пирӗн лабораторине килнӗ чӑваш драматургӗсен пьесисене эпир ҫав круглый стол ҫавра сӗтелте пӑхса тухатпӑр, калаҫатпӑр вӗсем ҫинчен. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫыравҫисене кам интересленет вӑл театрпа, интересленмеҫҫӗ. Анчах та чипер йӗркеллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсене курса вӗсем пек пӗр-икӗ сӑмах та пулин калаҫса илес тесессӗн пирӗн театра чӗнетпӗр. Игорь Соловьевӑн «Ҫӑхан пӑлханнӑ кун» пьеси те форумра хутшӑнакансем хушшинче тавлашу ҫуратрӗ. Драматург самана улшӑннӑ тапхӑрта ял мӗнлерех пурӑннине сӑнласа кӑтартнӑ. Форума хутшӑнни ӗнтӗ пулӑшать паллах. Эп ҫынсене пӑхатӑп, итлетӗп. Мӗн ҫитменсене вот халӗ вӗсене шутлатӑп. Кунта куртӑм. Ман хамӑн та урӑхла взглядсем пур. Вот, урӑхла курма пултарап эп. Обязательно усемпе килӗшмест. Ман хамӑн та мӗнсем пур, шухӑшсем пур. Вот, тавлашма та пултарап тепӗр ҫӗрте. Но вӗсем профессионал, профессионалах. Вӗсен ӗнтӗ мӗнле калас пать, ӗмӗрпе ҫав, ҫав ҫимӗҫпе пурӑнаҫҫӗ те вӗсем пирӗн вӑйлӑрах тем тусан та. Пирӗн вӗсенчен нумай вӗренмелле. Форум вӑхӑтӗнче наци спектаклӗсен фестивалӗ те иртрӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсемсӗр пуҫне Калмӑк Республикинчен Бассангов ячӗллӗ наци драма театрӗ те килнӗ. Юлашкинчен критиксем ҫавра сӗтел ирттерсе чи интереслӗ пьесӑсене театрсен репертуарне кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов.